Ministériu Edukasaun iha ona planu atu loke departamentu plantasaun kafé iha ensinu tékniku vokasionál sira iha munisípiu sira ne'ebé eziste produtu kafé barak. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór iha semináriu nasionál kona-ba papél edukasaun iha Timor-Leste, ne'ebé mak realiza iha eskola STV Hendrik Leven, bairru Pité, Dili, iha fin de semana ne'e. Tuir programa ne'ebé iha ona, Ministériu Edukasaun sei halo espansaun kultivasaun kafé, identifika rai sira ne'ebé mak iha produtu kafé barak, presiza hakbiit sira, no iha tinan kotuk Ministériu Edukasaun hapara ona departamentu balun iha STV sira, liuliu iha STV Leorema, Likisá no Maubisse, hodi loke fali departamentu ne'ebé importante liu, plantasaun kafé. No ministériu mós identifika ona STV ho rai ki'ik atu loke tan departamentu kafé. Maibé sei iha hela prosesu koordenasaun nia laran. Portantu, Ministériu Edukasaun halo ona lansamentu dahuluk ba departamentu plantasaun kafé no indústria iha STV Leorema, munisípiu Likisá. Ita haree nia enkuadramentu lejizlativu husi importante liu husi ensinu sekundáriu jerál ho tékniku vokasionál, hakarak komesa notísia importante iha fulan Fevereiru 2026. Ita foin aprova Lei Base da Educação, Undang-Undang Dasar Pendidikan. Ne'ebé mak ita aprova tiha ona iha dia Fevereiru liubá. Signifika katak lei iha vigor ona, ita implementa Lei Base da Educação ne'e tuir padraun ne'ebé mak iha. Tanba ida-ne'e maka ensinu sekundáriu nu'udar sentru ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e, hakarak fila uitoan ba kotuk katak planu ka programa governu konstitusionál nian, ita hasa'e liu taxa de matrikulasaun ba ensinu tékniku vokasionál, ita hamenus taxa de partisipasaun ou matrikulasaun ba ensinu sekundáriu jerál. Iha tinan rua ba kotuk, ami hasai mós ami-nia sirkulár ida nivel nasionál tomak, ba Timor laran tomak ba ensinu sekundáriu jerál, ami deside tuir vagas ne'ebé mak ami fó, kada tinan ida estudante la, eskola labele simu estudante liu vagas ne'ebé mak ami fó. Para atu nune'e ita bele hakbiit ensinu tékniku vokasionál iha ita-nia rain. Tanba dala barak ita-nia estudante sira, sira ladún iha, por ezemplu, minat atu bá eskola tékniku vokasionál. Hakarak hatete ba ita, ita-boot sira, orsida ha'u sei tama iha esplikasaun ruma iha ne'ebá, mas detalle ne'ebé ita-boot sira katak ensinu tékniku vokasionál iha ita-nia rain, ohin diskursu madre nian, kapás loos, pela primeira vez, baru pertama kali, tékniku vokasionál iha ita-nia rain loke enfermajen. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.